Мен кеч кайсы тойда бунага калыккымастым торусун. Деген силерин индеме отурганыларды көрүп, өзүм сахнадан түшүп, өзүм опаларымы булардыр, өзүм балдыга опаларымдын силерин яныңарга келип, силер менен мында курсанчылык кылыптыр. Хана кечеп тамаган ишим кылыптыр. Силер менен оюн күлгөн болуп, силерин бу көйүнүңөрдү көтөрөй дептир. Чөнки карасам жерикеп отурасыздар. Зеректерін ашылары бірасы көп ауыр ашылары біләсілер. Осы бітті басында болса, 2 сағат ауыр ашылары айтсы болы. Ошан үшін бүгін той. Бүгін яқшы ниет білен дәрсі қан өзген қажаларымыз. Фарғана тойлары басқасы болы. Біз бұны көп көргеніміз. Asiram bi kasam giriftaram, giriftaram.